Okay. Spherical bearing. Spherical bearing. Okay, tanggalin nyo yung shocks. Kabilaan yan, palit. Okay, Docs. Wala na. Hindi maingay. Stakap na yung kan. Bearing. Stakap na yung sigurado. Nasa maingay. So, spherical bearing. Tapos timba. Tapos ito yung isa. Yung magaspang. Ayan. Malug-alog na. Malug-alog na. Tapos yung isa. Tikas pa pero mas may ginang sabay. Okay, Rox. So ito na yung lumang spherical bearing. Ayan. Malug na. Ayan. Tapos yung bago. Ayan. Original BP51 all man mo. Okay, Rox. All goods na. Ayan. All goods. Uy. Di ba negative mo? Reservoir? Ano? Reserve tank? Hindi ganyan. Okay. Natin. Sige Pat, nasa nyo? Okay, wala na. Sigla. Lakas, sige. Okay, all goods. Okay na.